tere , armsad Puuduta mind saate vaatajad . tere , Maria . tere . ja meil on täna väga relax külaline Triin Vahter . tervist . ja nii palju nimesid , hüpnoterapeut , life coach , sõltuvusnõustaja , massaaži ning kehatöö praktik . just . ilusad nimed kõik . mida sa kõige rohkem armastad ? massaaži . massaaži tegemist . okei okay. , aga meie tahame hoopis rääkida sõltuvusnõustamisest ja hüpnoterapeudi teemadel , sellepärast et massaaži me täna tegema ei hakka . aga me võime sellest loomulikult rääkida mingil hetkel , aga meil kuidagi erutab need sõltuvusteemad täna millegipärast . Kuigi see keha kaudu emotsioonide vabastamine , see on ka huvitav , seda pärast uurima ka . Sellepärast ongi selline kompott , et need kõik ju käivad koos . aga kui inimene tuleb sinu juurde , kas sa teedki talle mingi komboseansi siis või kuidas see nagu välja näeb ? No inimene ikkagist esmalt valib välja , kuhu ta tahab tulla . ja ma saan alati soovitada . ma võib-olla isegi ei soovita iseennast , aga lihtsalt erinevaid tehnikaid ja praktikaid . Sa ütlesid ühe hästi toreda lause , oled öelnud , et iga inimene võib teha oma eluga , mida iganes ta soovib . et see tundub kuidagi nii lihtne . hirmutav . aga hirmutav , et mida sa selle all silmas nagu pead , et meil on ju mingid reeglid , me oleme ju , elame sellises ühiskonnas , kus on omad tabud , nagu me teame , ootused . et kuidas ma saan elada nii , nagu ma tahan , sellepärast et no midagi pole parata  tööd peab tegema , ühiskonnas peab normaalselt käituma . teistega peab arvestama . kahjuks . et no kuidas ma saaksin siis iseendaga kuidagi niimoodi tasakaalu , et teen , mida tahan , aga samas mitte liiga palju . no pigem ma arvan , et ma olen silmas pidanud seda , et noh , loomulikult me peame olema mingisuguses sotsiaalses ruumis , on omad reeglid , eks ju . Pigem ma pean silmas seda , et meie mingisugused piirid , need kastid , kus me elame , on nagu kellegi teise poolt meile paika pandud , eks ju , alustades lastetoast . Omast kogemusest võin öelda , et mul on terve lapsepõlv väga selgelt öeldud , mis minust peab saama , milline ma pean olema , mis on okei , mis ei ole okei . et aga tegelikult see autoriteet , see minu vanem , kas ta on kõige targem , kas ta tunneb päriselt mind , kas ta näeb päriselt minu potentsiaali ? et võib-olla esmalt võiks nendest uskumustest lahti lasta . muidugi enamik vanemaid on ju väga tublid ja toredad ja toetavad oma lapsi . ja soovivad head . just , ja soovivad head . aga mõni vanem on võib-olla ise katki . et siis iga inimene peaks leidma oma tee ja selles kontekstis tegema , mida tema soovib teha , eks ju . sest kui mina seda lugesin , siis mul tekkis küll natuke hirm , et mõni inimene võib sellest väga valesti aru saada . Kuni selle maani välja , et võtta endalt elu , sest ta võib ju oma eluga teha mida iganes , mida ta tahab . aga see on inimese enda otsus ja valik tegelikult , eks ju . noh , see on muidugi väga selline morbiidne teema . äärmuslik . aga noh , tegelikult ju nii on . aga millal me jõuame selle momendini , et okei , me kasvame perekonnas , meil on mingi teatud ring on meie ümber . Millal see teadvustamine , eneseteadvustamine tuleb , et nüüd või millal sul tuli , too oma näiteid , et kas sul oli siis midagi keerulist või oled sa ise läbi murdnud mingitest tõketest ja tabudest ? muidu ma ilmselt vist siin ei oleks , jah . no aga räägi oma taustast natuke . Ma räägin väga üldiselt , ma väga sügavale võib-olla ei läheks , aga minu minevikus on olnud väärkohtlemist , sõltuvusi , söömishäiret ja nii edasi , et . kõik õudsed asjad . kõik õudsed asjad , absoluutselt . minu pöördepunkt .
Ma arvan, et tuli siis, kui ma pidin mõtlemagi selle peale. Nagu sa ütlesid, suitsiid. Eks ju? Kas olid sellel lähedal siis või? Ma mõtlesin selle peale. Mm-hmm. See oli õnneks hetk ja õnneks ei olnud asi nüüd nii hull, et ma võib-olla kaugemal oleks mõelnud. Kindlasti paljudel inimestel on sellised mõtted tulnud. Ja siis ma nagu päriselt sain aru, et midagi on nagu valesti. Ehk siis sa tegelikult ei tahtnud surra? Ei. Tahtsid ilmselt sellest valvust lihtsalt vabaneda? Ma tahtsin tunda, et oleks kerge. Mm-hmm, just. Et siis sa ei mõtle selle peale, et on valus või noh, et mis iganes. Mm-hmm. Aga jah, kõik inimesed tahavad, et oleks ju kerge. Aga kuhu sellisel juhul pöörduda nagu, et noh, okei, täna meil on hästi palju kogemusnõustajaid, kes on võib-olla noh, ala sina küll, et selle teekonna nüüd läbi käinud, aga sinu hetk, kelle poole sa oskasid pöörduda? Kas sa läksid oma vanematele rääkima, sõbrannale, tuttavatele või täiesti võhivõõra inimese poole pöördust? Õnneks mul on hästi toetav kaaslane, kes tõesti sellel kõige jubedamal, kõige raskemal hetkel lihtsalt oli olemas. Tal ei ole mingit tausta, tal ei ole mingit oskusi. Ta lihtsalt oli olemas. Et see annab nii palju, et inimesed nagu ei võib-olla märka seda, kes on su kõrval, eks ju. Ja see aitas. Aga kui nüüd edasi minna nende siis igasuguste praktikate peale, siis selleks ajaks ma olin juba endaga mingi töö ära teinud. Ja ma usun, et väga hea töö. Aga mis mind sinna poole lükkas, oli see, et ma jäin oma lapsega koju. Ja kuna ma varasemalt põdesin hästi tugevalt sünnitusjärgselt depressiooni, siis ma otsustasin, et ma see kord hirmust ei lase seda endaga juhtuda. Ja siis ma hakkasingi uurima ja õppima ja ennast arendama. Et vahel on hirm kasulik. Mm-hmm. Ehk siis ise aitasid ise ennast, võib öelda alguses. Aga mis kõigis ei ole ju seda tarkust ju. Mm-hmm. Või oskusi või. Kuigi ma olen täheldanud ka seda, et kui mingid pöörded elus on või sul kas või mingid haigused on, siis inimesed hakkavad ikkagi, doktor Google tuleb ju kohe appi, sa hakkad ju ennast ise kuidagi otsima või need lahendusi püüad leida vähemalt. Aga kas meil on täna inimesi, kas ma saaksin sinu poole näiteks, kui kellegil on analoogne asi pöörduda? Muidugi. Ja rääkida? Muidugi. Nii. Tegelikult, nagu ma rääkisin meie vanematest ja sellest, kus me pärineme, et tihti selles seltskonnas ei pruugigi olla neid inimesi, kes siin mõistavad või kes päriselt kuulevad. Et loomulikult ja ei pea kohe terapeuti juurde minema või kogemusnõustaja juurde. Leia see inimene, kes on valmis sind niisama kuulama. Ma olen sattunud täiesti inimestega kokku, ma ei tea, pargipingil, kes tulevad ja lihtsalt hakkavad suuga rääkima, et näed, et siuke asja. Nad ei tea, kes ma olen. Mm-hmm. Kas sa oled sellega nõus, et kõige hullem asi, mida inimene võib ise endaga teha sellel hetkel, kui ta on suks augus, nagu sina olid, on ennast üksi jätta? Et ja. Tegelikult me ikkagi peaksime minema ja kas või tegema selle ebamugava sammu ja minema rääkima ikkagi kellegi. Tegelikult pigem ongi probleem selles, et inimesed jätavad ennast üksi. Mm-hmm. Et meile on sisendatud, et me peame ju kõigega hakkama saama. Ma olen nii tubli ja lapses saati, et sa oled nii tubli ja sa oled nii iseseisev. Sa saad ise kõigega hakkama. Ikkagi piinlik ja tabu on ka see endaga Muidugi. Tegelemine. On. Muidugi. Ikka veel, no. Ma siia maani õpin oskust olla haavatav.
Sest mul peab kogu aeg mingi maski ees olema, eks ju. Kodus on mul see ema, kes on eeskuju, kes näitab oma lastele, missugune peab tugev ema olema ja ise kõigega hakkama saama, eks ju. Tööl on mul teine mask, eks ju. Mehega mul kolmas mask, emaga mul neljas mask, eks ju. Aga lõpuks siis, kes mina olen, millal ma selle maski maha võtan, millal mina saan nõrk olla, eks ju. Et jah, pannaks endale see mask ette ja julgeta olla haavatav. Ja aga minu jaoks oli väga raske, et ma päriselt õppisin seda, et nagu mitte midagi ei juhtu, kui ma lihtsalt nagu lasen kõik need emotsioonid, noh muidugi turvalises keskkonnas, endast välja. Mitte midagi ei juhtu, kui ma olen vihane. Meil on kogu aeg sisendatud seda, et me peame tundma hästi ennast, hästi nagu häid tundeid. Oleme positiivsed. Mida hekki, et tegelikult see on väga nagu eluterve olla vihane, olla kurb, olla solvunud, olla kade. Kuri. Aga see ei ole ju normaalne. Olla nagu võibolla... Kui see lõksu jääd on teine asi, on ju, kui sa teadlikult lubad selle nagu läbi kogeda, siis sa saab vabaneda. Et noh, ongi see, et me nagu mätsime enda sisse kogu aeg. See ajas mul vihale ja see oli nõme ja nii edasi, eks ju. Ja nüüd hakkavad ju mõjutama füüsiliselt, emotsionaalselt, mingisuguseid harjumusi tekitama. Et mida inimesed veel kardavad, mida ma olen hoomanud, et kui sa lähed oma muret ja oma probleeme kurtma, siis inimestel nagu, nad ei viitsi. Mul on ka mingi periood, ma ei viitsi neid hädas olevaid inimesi nagu kuulata päris ausalt, sest nad tõmbavad minu energia alla, nagu mul endal vähe muresid oleks. No see on klassika ju. Ja siis ja ma ei taha, see ei ole iga inimese puhul, see on mingi teatud ring, kui on lihtsalt pool tuttava ja ma näen, et tal on abi vaja, siis see isegi nagu ärritab mind vahete vahel. No kui väga lähedane inimene on, siis ma lähen kohe murelikuks loomulikult. Aga sa ei jaksa ja võibolla sa ei taha ka neid sõpru enda ümber, kellel on kogu aeg mingid jamad. See on ju inimlik. Absoluutselt. Aga mis siis teha? Olla aus. Et reaalselt, kui sul on endal piisavalt probleeme juba, kas sinust reaalselt on abi, eks ju? Et öeldagi ausalt, siis sorry, aga ma ei saa siin täidata. Et jällegi, miks peab selle maski ette tõmbama ja teesklema siis huvitatud, eks ju? Ja tegelikult, kui see ei ole huvitatud, siis sealt ei tule mingit energiat, sealt ei tule mitte midagi, eks ju? Jah, sa võid seal mingi oma kogemusest rääkida või ja mingi tugi ikka on, eks ju, aga kui sa ise seda ei tunneta või kui see teema on sinu jaoks, on nagu kurtmisel ja kurtmisel on vahe, eks ju, või kui see teema on pseudo täiesti sinu jaoks. Mõtlen, et jah. Anna tull. Kuidas sa tuled toime, kuna me nendest emotsioonidest praegu juba räägime, sa teed nii paljud inimestega tööd ja sul on endal olnud väga sellised tugevad läbielamised on ju minevikus, siis kui sinu juurde tulevad inimesed, kellel on paras ja kui nad teevad seda rasket kohta endas läbi, kuidas sina tuled toime nende emotsioonidega, mis sinu seest võibolla välja tulevad, et kas sul on olnud ka mingit sellist olukorda, kus sa peadki seansi katkestama, sest sa ei saa enda emotsioonidega paras ja kui nagu seda inimest aidata on ju. Kuidas sa sellega hakkama saad? Alguses ei tunnudki. Ma olin, alguses, kuidas ma ütlen, kui ma alustasin näiteks hypnoterapiaga, siis sa mõtled, sa oled sinisilne. Nüüd ma teen kõik korda. Aga tegelikkus on see, et siis ma alles hakkasin neid õppetunde nagu saama ja minu juurde hakkasid tulema ainult peeglid. Ja ma nägin tegelikult, et hästi tugevalt neid kohti, mis minus ei olnud tegelikult terved veel. Et kuidas ma toime tulen? On olnud väga raskeid juhtumeid, kus kliendi mure on hästi tugevalt mind trigerdanud. Ja tõtt öelda jällegi olen aus. Ma ütlen,
kliendile, et näed, et see teema on minu jaoks väga tundlik teema, mul tekib emotsioon sellega. Kas sa soovid jätkata või mitte, eks ju? Mm-hmm. Et õnneks nüüd sellist asja ei ole, et ma olen kokku varisenud kuskile või... Et see on inimlik suhtlus kliendiga, sest sa teed ju päris nagu huvitavaid asju, on ju siin üks, mis me enne vaatasin, mingi G-Nate sang, see on vist see kõhust emotsioonide vabastamine, on ju issad juba, see tundub nii hirmus. Et kas inimesed seal siis nutavad, karjuvad, värisevad, mis nad teevad seal? Täpselt nii. Okei. See on hästi lahe. Et kui kiire soogib su kõhuga, ma ei tea. Tegelikult see on väga, ütleme, kogeda on seda pigem nagu mõnus, ma usun. Et jah, ta on selline tugev, et see ikkagist vajutad sügalt. Aga see on nii lahe näha, kuidas inimesed lähevad silmad läikima, põsed hakkavad õhetama, kui see emotsioon tuleb. Ja sa annad talle nagu selle loa. Lase see emotsioon endast välja. Algus nad üritavad nagu tagasi või minuta või ma ei naera või lase välja endasse. Ja siis tuleb sükka laine ja lihtsalt sükka tunne, et terve maja väriseb. Kui ütleme selline tugev näiteks nutu emotsioon. Inimene, see juhtu kõigiga. Eks meil kõigil on omal mingid väga tugevad piirid võib-olla peal. Võib-olla mõni on endaga väga juba sügavalt ära teinud, et oskab juba emotsioone muul viisil ka välja lasta. Aga kui see hetk tuleb, siis see on jah, hästi tugev. Et inimene jõuab oma ehedusse nagu, jah? Just, et seal on nuttu, seal on nutuks, aga väga-väga paljudel momentidel on nende alga selline, kuidas ma ütlen, selline ürgne nagu jõud ja viha ja kõik tunded koos, et see kõhuteraapia jõud, mis seal sees on, ma oskan nagu paraleeli tuua näiteks sünnitamisega. Kui sa lähed sünnitama ja siis igal sünnitusel, vähemalt oma kogemusest võin öelda, on see hetk, kus sa oled nõus ära mina. Kõik, mina seda laste sünnita pakkin oma asjad kokku, ütlen mehele, too auto ja kõik, ei jõua. Ma ei jõua, ma ei taha, see pole minu teema, eks ju. Ja sa oled täiesti emotsionaalses mõttes alasti alla andnud ja siis tuleb kuskilt see jõud. Ja see, ma ei oska öelda, kus ta tuleb, aga see tuleb, eks ju, et umbes samasugune teema on. Ma kuulen sellest kõhuteraapiast esimest korda niimoodi konkreetselt. Ma tean, et mu massöör, kui ta teeb mulle üldmassaaži, siis ta käib ka kõhu läbi. Vahel käib, vahel ei käi, see on ka huvitav. Eks ta ka tunnetab. Räägi sellest täpsemalt, et siin see on ju väga selline... Õrn koht, jah, et siin on ju nii palju elundeid, mis meil on. Kas sa lähed siis nagu, kas sa lähed juba siit nagu elundi aaval siis kuidagi käid need kohad läbi või? No põhimõtteliselt küll, jah. No selles mõttes ma ei lähe nagu... Kõhtu, sellest ma saan aru, aga kas tõesti nagu on siis võimalik nagu need elundid, kas tunned ka midagi, tunnetad sa ka midagi, et seal on see kivine või probleemne koht? Ikka, need kohad ikkagi, sa tunned, et on pinges, on kõvad, muidugi hästi tugev, ma ütleks, et nagu verbaalne suhtlus, aga selline... energeetiline suhtlus siis võib-olla, kuidas kellegile meeldib öelda, on nagu kliendiga, et ma hästi palju jälgin klienti, et kõhuteraapia ei pea olema valus, ta ei tohiks olla valusiks, aga vahel võib tulla mingisugune, kui on ikka tundlik piirkond, eks ju, siis muidugi võib olla. Aga jah, põhimõte on siis selles, et kuidas me titadele teeme massaaži, eks ju, kelle osuti suunas. Ja põhiline ongi siis see, et samamoodi selle kelle osuti suunas me hakkame nii-öelda tööle, aga seal on hästi sügav nii-öelda koostöö terapeudi ja kliendi vahel. Igal organil on oma häälik, näiteks neerudel on tšoo. Kõik toimub läbi hingamise.
läbi välja hingamise klient ütleb koos minuga, mina töötan kogu aeg kaasa. See on hästi nagu, kuidas ma ütlen isegi, veidi hüpnootiline, eks? Mm-hmm. Et kliendiga töötad kogu aeg kaasa ja ma hingan koos temaga. Alguses ma võibolla näitan ette, et noh, et hakkame nüüd hingama kõhu kaudu, mis on mõnele väga keeruline. Tahame kopsudega hingata. Aga lõpuks on nii, et mina töötan nagu kliendi järgi. Mina hingan tema järgi. Mõnel juhul klient läheb nii sügavale, et ta näiteks just kui unustab selle hingamise ära. Ja siis ma ootangi. Sa näed, kui ta on nagu kuskil kosmoses, eks ju. Ja ma ootan. Ma ei kiirusta. Ma olen tema ajaks seal ja ta saab siis, noh, nad tulevad ikka tagasi. Hingamine on vajalik. Oskavad tagasi tulla. See on ikkagi vana Hiina meditsiin on no, tuhandeid, miljoneid kordi järele proovitud võtted. On. Just. Need häälitsused tulid huvitavad. Nii, mis seal neerudele on siis? Mis? Neerudele on tšo. Tšo, nii mm-hmm. edasi. Siis soolastik, kala, kõht on haa. Süda on haa. Maks viha organ. On ussi jääle. Okei. Aga ma alati oma klientidele ütlen ka, et vaata, et nagu õpi ka sellest seansist midagi. Sa õpid siin oskuse. Sa õpid oskuse hingama oma kõhuga. Sa õpid oskuse, kus need emotsioonid on. Eks? Kui sul tuleb päris elus, see on mingi raske moment, eks ju. Sa tead, su keha õpib, kuidas lõõgastuda. Ma just tahtsin küsida, et oled vihane, siis teedki niimoodi endale või? Sa tahad, et saadki endale teha, et hakkangi maksa õõruma ja sisisen. Ma otsuselt ei õõru. Et see on pigem nagu vajutused. Okei. Natukene kas ma tohin seda ise endale ka nagu teha? Käin sinu juures ära mitmeid kordi, vaatan juba ahaa. Enam vähem on selge, kus mis on. Absoluutselt, ma isegi ei pea kõhuteraapiasse tulema selle jaoks, et üldine selline profülaktiline kõhumassaaž võiks olla iga päev endale teha. Et no, jällegi, titadele me teeme, nad sünnivad, neil ei ole see soolestik ei ole välja arenenud ja tatata, et teeme seda kõhumassaaži. Miks me seda ära lõpetame? Mm-hmm. Aega pole. Tohutult palju ja emotsionaalseid pingeid tõesti koguneb kõhtu ja enamus inimesed ei tegele selle piirkonnaga üldse. Ja laste pealt me ju näeme, et kui lapsel kõht valutab, eks ju, siis sa küsid, mis koolis toimub. Mm-hmm. Ja tegelikult täiskasvanutena me võibolla ei teadvusta seda nii palju, aga me elame väga palju just oma sisse, oma kõhtu. Miks meil tekivad seede häired, kõhulahtisused, mis iganes. Mm-hmm. Aga kas see võiks iga hommikune rutiin näiteks olla, et ma olen veel voodis, noh, siis on see hetk on ju, vaevalt ma siin päeva jooksul tuleb meelde on ju, mm-hmm. et ma hakkan ennast siin õõruma. Aga kui ma olen veel pikali ja mis oleks need lihtsad asjad, mida ma võiks teha? Okei, siluun võibolla kõhtu. Päripäeva, mitte vastupidi ei tohi teha. Mm-hmm. Okei, miks? Sellepärast, et sul jäme sool läheb siit. Aha. Ja tegelikult, kui sa natukene lõdvastunud noh, pikali olles kompad, siis tõenäoliselt sa tunned seda ise, eks ju. Et kui sul on kõht kinni, siis noh, sa oled nagu võimeline seda natukene leevendama ja lahti mudima. Mida mina soovitan on see, et just olla pikali voodis, jalad kõverdatud, õli kasutada. Võibolla mõni hea aroomiõli, võibolla näiteks kanepiõliga, massaasiõli. Ja mulle meeldib kasutada, ma kõhuteraapias kasutan ka, ma kasutan soojaõli. Ja lasedki kõigepealt need ringid ja mis moodi sa lähed siis, et mina näiteks isiklikult endale teen, et ma hakkangi nagu nabasse kaevama endal. Ja see lõdvestab väga hästi ära, siis sa juba ise tunned, et siit on veits jama võibolla või hästi palju
usaldada minu meelest ennast ja oma sisetunnet, eks ju. Et päris hästi lõlvastab ära. Ja seedimisel on hea. Ja üldse, väga tore minu meelest. Et ma midagi totaalselt valesti ma ei või siin teha, eks ole. Et see on ikkagi tunnetuspõhine. Sa ju tunned ja... Kui on ebameeldiv, siis sa ju ei tee seda, et nii lihtne saab. Absoluutselt. Päripäeva või tähendab vastupäeva ei siis tasu teha. Et pole mõtet neid blokeeringuid sinna kuskile tagasi lükata. Okei. Aga seda sa teed siis ka oma siis vastuvõttudel. Nii. Kas me hüpnoosist ka räägime või? Sa ei ole erutatud siin. Nii. Kus see hüpnoosi teema tuli sulle? Hüpnoosi teema ikka tuleb sealt, kus endal vaja on. Aga tegelikult mitte päris nii, et kui ma hüpnoosi hakkasin õppima, siis ma juba praktiseerisin siis massaaži ja kehaterapeid. Ja see teema on minu jaoks nagu alati huvitav olnud, aga võib-olla siis jällegi kasvatusest ja uskumustest. Sõikene mambo-jambo, eks? Ja meie saada on üldse mambo-jambo. Ära üldse muretse. Aga noh, siis elu tuleb õpetama. Riia, tärge vaadake. Siis elu tuleb õpetama. Tegelikult oli niimoodi, et noh, eks neid märke oli juba enne, et ma peaksin midagi ka selle vaimse poole pealt nagu õppima. Sest kui inimene tuleb massaaži, ta lõdvestub, ta vabastab ennast, ta usaldab sind, ta tunneb ennast turvaliselt, siis ta hakkab rääkima. Ja ma võin ju ära kuulata ja nii edasi, eks ju, aga noh, ikka tahaks ju rohkem aidata. Ja mul otseselt ei olnud mingit sihti silmes, et oot, nüüd ma hakkan seda või teist ja kolmandat õppima. Aga siis juhtus mul siukene asi, et mulle üks väga lähedane inimene, üks õhtul lihtsalt helistas, et kuule, tead, ma olen joodik. Ma olin nagu, okei, ma teadsin, et ta noh, pikka võtab ja noh, mulle ei tundu, mulle tundus väga hästi saab enda eluga hakkama ja et noh, väga hästi oskas varjata ilmselt, ma olen joodik. Mina olin siis, noh, ma olin nagu õhtul kodus lihtsalt, ma ei osanud mõmm ka öelda. No mis me siis teeme, siis ma juba googeldan seal, kus see mumma number on ja et noh, et lähme siis Vismarisse või kuskile, et ikka noh, kaine mõistus ja ei, ma tahan hüpnoosi minna. Mis asja? Okei, ma üritasin ikka ümber rääkida, et noh, et äkki ikka proovid nagu tavapärasemaid meetodeid võibolla ja nii edasi. Ei, ma tahan sinna. Okei. Pole siis midagi, lähme sinu raha, lähme. Ja reaalselt ma, mul oli, poiss oli vist äkki mingi 5-6 kuune või titka ennas, siis see joodik teises käes. Ja siis läksin ja viisin ta hüpnoosi. No sul oli juba teada, kuhu... Tema ise teadis. Aa, selge. Tema ise teadis, kuhu ta tahab minna. Mina ei teadnud endast asjadest midagi. Okei. Tavai, lähme proovime. Ja sellest päevast peale on ta kaine. Kõlab nagu muinas jõttu. Kõlab. Muidugi. Ütlen kohe ära, see ei pruugi minna kõikide inimestega kohe nii. See oleneb täiesti sellest ettevalmistusest, meeleseisundist, motivatsioonist kõikustatud. Aga tänase päevani on ta kaine. Ja... Kas sa olid seal kõrval ja sa, kas sa selle seansi ajal olid seal kõrval? Ah, okei, okay, kaju. Küsinud, et mis, kuidas see nagu siis toimus. Okei, okay, nii. Ma tahan ka õppida seda. Õppida. Siis ma õppisingi ja hakkasin katsetama. Kas sinu elus käib täna palju sõltuvushäiretega inimesi? Jah. Aga sõltuvushäire on... väga lai selles suhtes, et kui sa tegeled sõltlasega, siis sa tegeled tema lapsepõlvega, tema perega, tema traumadega. Et kuskilt see saab ju algus on, aga tänapäeval on nii paljudel inimestel sõltuvused. Kas sa oled avastanud ka mingit mustrit, et millest siis nagu enamus sõltuvused alguse saavad? Oleneb, ma olen märganud näiteks sellist asja, et
kui tuleb minu juurde, ütleme selline 40 pluss meesterahvas näiteks, siis kindlasti on seal just see mingisugune uskumus, et ma pean olema tugev karune mees ja kõigega hakkama saama. On olnud ka inimesi, kes on tulnud näiteks nõukogude sõjavägi. Jäänud trauma siis nagu või? Seal on igasugused asju juhtunud ja väga koledaid asju. Et tolle, nendest ei rääkinud ju mitte keegi ju. Julgeltki kuskil midagi öelda. Aga kui see, see on nagu tabu rääkida või nõukogud aeg oli nii nagu ta oli, eks ju. Et sellised jah, nagu välja töötlemata traumad. Ehk siis kuskil on inimese enese väärtuslikkus saanud niimoodi kahjustada, et hakkab seda kompenseerima kinni matma, seda valu, mis tema sees on. Mm-hmm. Ega üks haarab siis selle järgi, mille järgi tal on kõige loomulikum, on ju alkohol või toit. Või mida ta on õppinud. Kas tihti peale täna ei öelda ka seda, et sa saad sellest ühest sõltuvusest lahti, aga see asendab mingi teisega? Mm-hmm. Et see ta ei olegi võimalik elada sõltuvus. Kõigil on ju mingi sõltuvus. Absoluutselt. Ja mis on siis hea ja mis on halb? Ja mis on hea ja mis on halb, eks ju? Nii. Ma arvan, et hea on see, mis siin ei sega. Mm-hmm. Halb on see, mis siin segab, eks ju? No, mida ei sega šokolaadi söömine? Kuidagi? No, siis pole ju probleemi. Mm-hmm. Aga jah, sõltuvus, aga on, jah, see on ikka väga sisetunde küsimus, kas ma olen sõltlane või ma ei ole sõltlane. No, ehk sa mätsid seda nagu nii iseenda jaoks võimalikult pikalt ja kaua kinni ja ütled, no mis see klaasike veini või kaks ikka õhtu jooksul ära teeb, no mis siis, et iga õhtu, et noh, sa kuidagi... Ja sa üritad sellele kogu aeg mingisugust tõestust leida, et miks ma seda vajan. Ehk siis need asjad, mis meid ei sega ja meie elu ei muuda... kvaliteeti nagu halvemaks, ei sega ka teisi, eks ole lähikondlase või tuttava, et kas ma võin siis öelda, et see no, ettevaatliku inimesena võibolla mõtlen, äkki see ikkagi on sõltuvus, siis see tegelikult ei tasuks ülega paanitseda on. Ja. Ma usun küll, et sisetunne ikkagi see piir nagu jookseb on. Ja. Ongi, ma arvan, et mina ei käi inimestele ütlemas, et sõltlane. Ei ole sõltlane. Kas mingi testi ei ole? On, tegelikult on. On ju testid. Ja. Kas sa oled alkoholik või ei ole? Need testid on ju kindlalt olemas. Ma arvan, et sõltuvuse näitab ära see, kui inimene ütleb, et ma ei suuda ilma selleta elada. Ma ei ole nõus sellest loobuma. Et tal tekib nagu sõike hästi hull vastupanu. Sõltuvuse, mis need siis määrad on? Kontrollikaotus. Ehk siis ma ei suuda kontrollida, no, kui võtame alkoholi, ma ei suuda kontrollida koguseid, ma ei suuda kontrollida seda, et ma lähen kuskile ja ma seal ei joo. Ma olen võtnud endale pähe, et ma seal ei joo. Ikka joo. Kontrolli kaotus, et ma ei suuda ennast kontrollida. Sõltuvus tuleb alati sinuga igale poole kaasa. Et sa võid minna, ma ei tea, Palmisaarel elama. Kui sa oled sõltane, siis sa jood selle edaseks. Just, et paljud mõtlevad, et keskkonnavahetus öeldakse, et kui su probleeme aitab, siis keskkonnavahetus, eks ole, võibolla sõpruskonnavahetus ja nii edasi. See vist päris nii ei ole. Jah, see mured tulevad, mured on sinu omad, eks ju. Mm-hmm. Muidugi loogiline oleks, kui sa tahad kaineks saada, siis sa ei lähe baari, eks ju, kohe esimesel õhtul. Sa võibolla ei helista oma sõbrale, kes on nädalaga joonud juba, et noh, loomulikult, aga põhimõtteliselt on ikkagi teha, et sõltuvus tuleb sinuga kaasa. Sõltuvus alati süveneb. Kogused suurenevad, asjad, ained lähevad kangemaks. Ja ma olen kuulnud, et inimesed, kes on näiteks pikka aega olnud kained või teevad ju ka neid suhkrupaastega asju on. Ja siis võtavad ikkagi, oh, nüüd ma olen nii tubli olnud, et ma võtan väikse ampsu või väikse longsu on. Ja võt see üks väike tegelikult viib juba nagu hästi kergesti uuesti. Ja see ei pruugi isegi olla nagu see, noh, kus see alguse saab. See isegi ei alga sellest momentist, et kui mul see, näiteks see klaas siin ees on. Et need päästikud, need triggerid, nad hakkavad juba palju varem. See mõte kuskil, vaatena võtaks. See hakkab varem.
et mida ma siis nagu sõltuvus nõustamisel siis õpetangi inimestele, ongi see märkamine. Et ma ise endale tunnistan siis, et mul on see probleem. Esmalt, et sa seda tunnistad, teisalt sa saad nagu, noh, üks asi on see, et mis on see meie minevik ja meie traumad ja nii edasi, eks ju. Ja teisalt on lihtsalt see teadvustamine, kus see punkt on, kus mul see mõte läheb juba selle joomise peale näiteks. Ennetamine siis? Ennetamine, oma kainuse planeerimine, kõik siukesed asjad. Mm-hmm. Kuidas seda keha ja vaimu nagu tasakaalus hoida, et ma ei lasegi ennast nii läbakile, et mul on seda viina vaja, eks ju. Mm-hmm. Ja noh, vähendamine näiteks siis alkoholiga absoluutselt. Kui sa oled alkoholik, see ei toimi. Nagu üks klient mul käis tegelikult hüpnoosis ja siis ta langes tagasi. Ja siis ütlen, aga ma ei ainult pool liitrit viina. Muidu ei liitri. Progress, ma ütlesin, tore, et sa märkad oma progressi, et noh, jah, muidu ei liitri, eks ju. Aga nagu... Enese pett ikka mingis mõttes. Just. Aga millega veel inimesed hüpnoterapias tulevad tegelema? Mis teemadega? Noh, sõltuvused, eks ju. Kehakaal, mis on ka tegelikult sõltuvusega väga palju seotud. Siis lihtsalt enese hinnangu tõstmine. Võibolla mõni tuleb lihtsalt, see ongi profilaktika. Mul on kõik korras, aga... Ma tahan lihtsalt lõdvestuda, ma tahan sinu võibolla mingit peegeldust, eks ju. Aga lapsepõlved, traumad, mingit sellised asjad, kas neid saab ka kuidagi hipnoteraapiga? Jah. Aga no seal tuleb nagu, kuidas ma ütlen, oleneb traumast. Ja see protsess on kindlasti pikem. Et kui inimene tuleb ja ütleb, et ma ei tea, mind vägistati 4-aastasena, eks ju, siis ma ei tea, et nüüd kõik pikali ja siis lähme kohe sinna momenti tagasi, eks ju, et sa saaksid uuesti seda kõik läbi kogeda. Et noh, seda kohutava trauma, nii. Et noh, see on ikkagist, see on väga, väga nagu suur protsess ja ka emotsionaalne. Ma just seda tahtsin küsida, mul hiljuti oli üks tuttav, kes käis ka hüpnoteraapias ja tulid meelde mingid asjad lapsepõlvest, mida ta ei mäletanud. Mis ta oli ära unustanud, eks ole? Ma tahtsin ka just seda küsida. Ja ta sai väga haiget. See oli õudne, mis temaga pärast toimus. Nagu. Et ma tahaks vahel öelda, et ära mine sonkima sinna minevikku. Ma olen palju aga vahel ei olegi vaja minna. Et näiteks seda 4-aastase lapsepõlved raumat, su aju on selle põhjusega ära juba pannud riiulile. No aga siis tuleb ju probleem, näiteks ma olen alkohooliku on ju, ma ei saa aru, miks ma olen. Ja me läheme ju seda põhjust otsima. Ja siis sa paned, siis sa hakkad seal tegelema ja siis see tuleb pinnale. Me ju ei tea, mis sealt võib tulla ju. Sest see on nagu loterii natukene. Et kuidas sa oskad seda nagu balanssi või piiri hoida? Sest et... Või toetada pärast. Jah. No, et ma võin ju öelda, et ma ei saa aru, miks mul on see viina imu ja ta on ja näed, noh, ei, noh, songime ei tule ja hüpnoosi seansiaal tuleb see välja ja siis tuleb mingi õudus asi, mis traumeerib mind nagu veel triple forever. Mm-hmm. Et parem joone sul on palju. Ja joonest ümberem edasi on ju. Et see ju oht on ju olemas täiesti. Isegi kui on mingisugune trauma, siis see on ainult üks osa sellest, eks ju. Et tuleb hakata vaikselt tagasi minema. Et ei, vahel on niimoodi, et inimene teab, et mu juurpõhjus ongi see trauma, eks ju. Aga vahepeal on veel ju juhtunud palju asju. Lähme natukese võrra tagasi, eks ju, sellepärast, et üks asi nagu toidab teist, süvendab teist, iga see asi on tõestanud seda, et sul on seda alkoholi vaja, eks ju. Ja kui inimesel tekib mingisugune juba enesekindlus, siis võibolla ta ei, noh, see ei ole vajalik, eks ju. Ja noh, ma kindlasti nagu eelnevalt selgitan, et selline asi võib juhtuda. Et hoiatad ikka just. Ja hüpnoos ei ole nüüd selline asi, et sa jääd sinna selles mõttes kinni, et kui me lähme näiteks siis regressiooniks nimetatakse seda, lähme regressiooni, siis ma
jällegi sisestan inimesele selle, et ta vaatleb seda, mida ta vaatleb. Ta ei koge seda uuesti. Ah, see võimalus on ikkagi olemas. Et distanseerib ennast nagu. Just. Ja kui niimoodi step by step rahulikult minna, siis võib-olla ka see ehmatus ei ole nii suur, et see psüühik on nagu valmis või ettevalmistatud seda nägema. Eks? Ja no see oleneb ju ka sellest, et kas inimesel on nagu see keskkond, et kas sul on turvaline, eks? Kas ta usaldab mind, kas ta on üldse valmis selleks. Et võib olla ka niimoodi, et inimene ütleb, et ma ei ole, ärme tee täna. Või kui ta näeb seal hüpnoosis tõesti midagi, siis inimesed hästi sõna kuulelikult tahavad olla. Tee silmad lahti. Sa oled siin. Sa oled sellest nagu hetkest väljas. Et alati nagu julgustada seda, et no, see klient ise juhib tegelikult seda seanssi. Et tema alustab ja tema lõpetab. Mina võin nädal aega hüpnoosida sind, aga kui sa ei taha hüpnotiseeritud olla, siis tühi jutt, eks ju. Et see ikkagi sõltub sellest nagu kliendi valmisolekust. Kas midagi kustutada ka saab, et kui siit tulebki see hüpnoosi ajal midagi pinnale ja me näeme mõlemad, et see on päris vastik ja õune, kas selle saab kuidagi ära ka kustutada? Räägitakse, et saab, aga mina ei kustutaks. Et mingis mõttes on see on, no, kõik asjad nii kujundanud. Ma usun, et tegelikult isegi kui sa kustutad, kui palju see meid muudab, me saame seda vaadelda selle inimesena, kes me täna oleme, targa täiskasvanuna. Me saame seda ümber mõtestada, me saame võib-olla neutraliseerida mingid emotsioone selle olukorra taga, eks ju. Et mina isiklikult ei kustutaks. Et see on osa sinust ja see annab sulle mingisuguse poweri lisaks on ju mingis mõttes, et teha valust kingitus. Just, et mina ka vanasti ma olin nii vihane, ma olin nagu sükses ohvri rollis, et minuga tehti nii ja minuga juhtus naa ja aga mingil hetkel tekib see nagu tänulikkus. Andestamine, tänulikkus, aksepteerimine. Kas ma oleksin siin või seal või kus iganes, kui seda poleks juhtunud. Muidugi ma ei soovita nagu seda, et mina lasen nüüd endaga seda teha ja mina saab eksa ükskord, siis hakkab parem. Eks. Et igal inimesel on oma tee. Ja saade on lõpukorral, aga võib-olla lõpetuseks siin sellised mõned lihtsamad nõuanded igapäevaseks eluks, sest et milles me ikkagi elame? Me elame enese nagu süüdistamises, enese pisendamises, sellises mingis virvar käib kogu aeg meil siin ümber pea, et midagi sellist nagu... No, nagu me saate alguses võib-olla ka ütlesime, murelikkus ja no, stressist me ei hakka üldse rääkima ja depressioonist. Okei, ma saan aru, ma ärkan hommikul üles, hakkan oma kõhtu masseerima, nii väga hea nipp. See juba rahustab, ma kujutan ette. Aga veel, kuidas me nendest mõttemustritest ja asjadest, et need ei tuleks nagu pahinal? No on kaks võimalus, kas karguvad hommikul esimesena pähe või enne magaminekut oled nende kütkes. Kas selle jaoks ka midagi oleks? Sellised mõttemustrid üldse on tegelikult ju harjumuslikud. Aju täidab tellimust. Me midagi mõtleme, see ka juhtub. Me hakkame töötama selle nimel. Me mõtleme liiga palju selle peale, mida me ei taha mõelda, mida me oma ellu ei taha. Tegelikult me aina süvendame seda. Me visualiseerime, et ma ei taha olla paks ja ma ei taha olla joodik ja kõike seda. Eks? Ja loll. Ja loll, ja. Aga tegelikult aju täidab tellimust. Visualiseerimine ja selline mõtlemine. Aju ei tee vahet, kas see asi on päris või ei ole. Kui sa visualiseerid, et ma olen paks, siis aju, okei, teeme paksuks. Teeme veel paksemaks. Ja on ja mugav olla. Et... võiks nagu rohkem mõelda neid asju, mida me tahame. Ja julgem olla selles. Me ei julge nagu
mõelda, ette kujutada, et oh, ma tahan olla nii sale ja ma tahan olla kaine ja saavutada neid asju. Ja, et, ja just see väike shift tegelikult, väike muutus. Selle asemel, et mõelda neid asju, mida ma ei taha, mõtle neid asju, mida tahan. Ja igasugune visualiseerimine tegelikult. Ehk unistamine? Visuali... No jah, unistamine on ja läheb ju sinna kanti, eks ju. Aga kui sa tahad midagi nagu saavutada ka, siis need ikkagi see praktika peab sinna järgi tulema. Et hüptoosiga inimesed tulevad. Noh, Triin, tee nüüd korda mind. Ei, ei ole nii. Ja me vestleme. Ma annan sulle soovitused. Me teeme hüpnoosi, aga sa võid kodus ka tööd tegema. Sul näed, sa, ma teen sükse ikkagist korraliku nimekirja neile. Loe läbi seeramat, seeramat, seeramat. Harjuta seda, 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 eks ju. Inimesed laisad ju. Muidugi, absoluutselt. Ma hakkan veel kodu, mul kooli ajal ammu läbi, ma ei vitsi. Aga niimoodi, no. Pool sellest, mis me teeme, on harjumuslik tegelikult. Et saada need head asjad selleks mind toetavaks harjumuseks. Eks ju. Et kui tihti sa ammaste pesemisele mõtled? Ei mõtle ju. Samamoodi saavad ka nendest praktikatest või sellest, mis sa sealt raamatust loed. Või see mõtte muster jällegi muutub, see harjumus. Mingisugune tore lause jäi sind kuskil kõnetama. Ja sa kordad seda. Ja see toetab sind. See heade mõtete mõtlemise soovitus, seda ju räägitakse nii palju igal pool, aga ma arvan, et tõesti sellest kõik algab ja me alahindame seda, et selles mõttes ma tahan selle siin nagu üle rõhutada, et alustage palun sellest, sest see on kõige algus. See on väga oluline. Ja tõesti nagu olla enda vastu ülevoolevalt. Lahke ja endaga ülevoolavalt hästi rääkida. Hommikul lähed pesed hambaid üks kõik, milline sa välja näed. Sa oled fantastiline, sa oled suurepärane, sa saad kõigega hakkama. See on nii väike asi, see on tegelikult nii lihtne. Aga inimesed mõtlevad, et elu peab kogu keeruline olema. Mure peab alati olema. Või issa, ma ei taha nii negatiivselt lõpetada meie saadet. Rõõm! Ühesõnaga, kõigepealt suu nurgad üles poole alustuseks. Jah, sest aju täidab tellimust. Just. Samamoodi, kui sa naeratad, siis su keha hakkab tekitama siis õnnehormooneks. Mm-hmm. Kui sa paned ambad risti ja käed rusikasse, siis sa muutud vihaseks. Mm-hmm. Ja see vingumine ja vigade otsimine, et see on nii inimlik ju, et me igast asjast, mis täna on valesti, kaameramees seal jukerdas liiga kaua ja mikrofon pandi valele poole ja kõik on, üldse ma ei tea, mul see värv ei sobi. Ja kõik sellised pisi asjad on ju, et need võiks nagu, et isegi kui kõik asjad on halvasti, siis vaadata, mõelda, et tegelikult seal ei olegi hullu midagi, et lihtsalt natuke teist moodi võiks teha. Ja kui on halvasti, siis vahel ongi mõni asja halvasti. Mis siis? Kui mul halvasti ei oleks, siis ma ei saaks aru, et hästi on. Kui minu minevikus ei oleks olnud teatud asja, siis praegu ma võib-olla vinguks ja viriseks, et juba enam elu enne. Mm-hmm. Polekski avastanud oma potentsiaali. Võib-olla tõesti. Mm-hmm. No, lõppu väike reklaam ka võib-olla. Kust sind leiab? Internetist. Selge. Nii. Et Ricardiast leiab mind. Ricardia platformil siis olen... Räägi natuke lähemalt, mis asi on Ricardia? Mõni inimene ei tea. Ricardia on siukene tore koht, kus kõik praktikud, kes oskavad midagi toredat, hypnoosi, nõustamist, massaaže, mingid kehapraktikaid, hingamist, ma mingi jääga teen võt luge. Nad on kõik kogunenud sinna. Ja see on selline platform, mis siis neid inimesi vahendab. Sa saad minna sinna kohale ja vaadata siis selle järgi, mis mure on või mida sa lihtsalt tahaksid kogeda. Ja ta vahendab siis neid inimesi. Eks sa saad sinna oma mure ka kirja panna siis? Et mul ja on... sa saad isegi testi teha. Aha. Kas mul üldse on mure? Mõni inimene mõtleb, et juba nõme elu on, aga tegelikult mis nagu päriselt on, eks ju. Kas mu mure on füüsiline, kas mul on trauma, kas mul on mingi muu asi, eks ju.
Ja tegelikult jah, seal saab testi teha ja valida, et vastavalt siis sinu sümptomitele või sinu muredele, et ta pakub sulle automaatselt välja, milline praktik võiks sulle sobida. Ja praktikuid on üle Eesti. Ja vali, mis sulle meeldib. Mm-hmm. Valiku võimalus on päris suur. Ja tegelikult on see, et see peagi kohe nagu tormama kuskil, et saab ka nagu kasutada võimalust ja lihtsalt siis küsida, vestelda, kas minu teema üldse on see teema, millega ma peaksin siis minema. Mm-hmm. Ja minuga ei vestle robot? Ei. Selge. Aga aitäh sulle, Triin. Aitäh. Väga meeldiv ja väga huvitav oli. Ja aitäh, et jagasid ka oma lugu. Aitäh teile. Ja aitäh teile, armsad vaatajad ja kohtumiseni.